Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta BJP Rongkhang Mondol Committee pen Kangdanga Mai Pado Ponsi non Kevangji Jangmini Pioneer Cap Arni PM Narendra Modi Karbi Anglong Loring Thepia Long Kevangji Rongkhang MEC constituency Angkang pen Ong Dungarat Kachito Dunjia Pan Arsik Jet pen Kaching White Padopot BJP Rongkhang Mondol Committee pen Kangdang Amai Doloni Open Stage along Pangni Ponsi Maya Long Kithom ST Parliamentary Constituency MP Mate Rongkhang Constituency Local MAC I Horen Singh Be Lapen BJP Nijang KARBI ANGLONG District Amaipu Radip Rongkhang Lapen BJP Nijang KARBI ANGLONG District Mohila Morcha Amaipi Purnima Kathan Yatok Chetongdot Sini tengah 6,000 per 6,000 sosial 8,000 crossing 8,000 crossing. Tema kapre-kapre parti tungga nanglang mengido ji. Lalu lagi harus Prime Minister official program lagi. Parti program tak kali mati. Official program boleh tele sakuri klaim tum tamela soni ke suti anisi suti pidaji council bana. Sakuri klaim tum antame dunlong lo meeting long ke. Asal lagi harus Presiden Prime Minister boleh tele ke BJP Prime Minister kali lu ke. Karbi Anglong arar Prime Minister lo lagi. Kado ya rata dunang pun. Jangmi po ni paing ko rahiniar ni Wolong Komajia Long KARBI Students Association Thiek pen KSAR Pukimi Kachalarpon. Angso Branch Committee Reshuffle mi dalong kachetong don Samson Teron Maipu Central Committee Biswa Jyoti Teron Kongchun Bang Central Committee Ajoy Rong Chehon Dun Kongchun Bang Central Committee Rensing Rong Par Central Committee Klembang Sarte Ronghang Central Committee Klembang Lapen Ari Sangwa Dum Chetong Dot Mai Pukimi Lake Hukur Singh Teron Kongchun Bang Robi Singer Atumapan Pekpon Alang Litumpen Arpu Dengdet Pen Seme NC Kayapan Arjapon Popusi Ningjepon Maya Long Samson Teron Kaningjepon ke Majok Aracharia Songa Long Ta Chepa Ogdun Long Le Lapen KSAR Pu Deng Peme Nangji Lapen Lo Charlie Abang Tengne Nangne Lapen Radapan Inghon Tek Nangji Lahelo Ahok Pet Kaya Moy Arbung Lo Pusi Than Pachinipon KSA Long Live Lapen Hemprek Long Litik Nitum Sangse Pu Hang Taram Ponsi Mesen Pen May Pajutpon News Desk Report KARBI ANGLONG News Pen niltum dak Wolong Komaji KSA arobang arpu kimi kacelarlo mate budi risa fola mai si padolo ladak Wolong Komaji LP English medium LP school long si padolo lapen pini nilitum labangso arpu kacelara mai long same nilitum long nache tong nundo nilitum Central Committee long mai phu lapen Kongchun Bang lapen Central Committee long member tuman tamin nache tong nundo lapen pini labangso mai long kimi amai phu dak Wolong Komaji aro phan nilitum Hukur Singh Teron Hansi Peklo lapen dak kumi apine chun bang mate secretary arpu bangke Robi Singnar Hansi Pekpondo lapen pini nilitum labangso amai long pen penangan dak Wolong Komaji aro along Wolong Komaji along kedo risu jang tu penan nang citu dun lo dak nilitum long bang haro isi amuluk do nache tong dun besi alang litum same KSA ke claim ji phan bange aning hang pik lo lapen khailong rikar jab ji phan si kai ke tame alang litum tame nang citu dun lo ja pini labang so mai pensi nilitum bange thek dak lo je KARBI lo chale asong bange lam so se ji nitum bange ta phang hotu kupia joini si pini ladak branch kila nangkok mala solam buthak nilitum nathan lalo pini labangso jasemet pet branch kimi arpu chela nangko ke lalo ditum ningkan hini lo labangso dak Wolong Komaji arolong kachelarle lasi pini si apor NC pini jasemet pet ke claim abarim tum same apor ke tonte lapen kapre sai ke claim joni si pini bange puthor kimi tum hansi arpu bange ke chelar mai padu pono lapen pini labangso arpu mai ke chelar long pensi nil tum semi tame denglo lapen je cheparai pono that mate niliphan kese Wolong Komaji branch mai phu nang pek dat api pen litum non lapu Kongchun Bang lapen ni mai phu ai hen pen non puthot litum executive meeting do thuji aso executive meeting along litum chingwai ponjia sondo lapen pini pista litum Central Committee mai phu akhai Central Sar theng no sambil litum than pachini dun lo litum non akimi budi deng dat pen litum along school visiting padopon bokachengsi lapen visiting padopon dat pen litum awareness ahin
Jangmi pon ni phaing ko rahiniar ni IPG Police Special Branch ahin penchipatir pipon si Sar Singh Teron Langkung Habe Memorial Town Hall asahemalong arika cherung tang arlo asong klembang atuma panchek ke pajer ajay mek padopot. IGP Lasit Buruahin pen ke pachani pon atengke ke damtang ni phai krepo arni Difu Gov Boys Higher Secondary School patua klam along ke padopon chek keron ajay mek along komat ni kelong dun delang atuma pan. Si pini putot check up ang pipajer pon tulo lapen kado kawe bang parohini ratrok ner ke brahinia pan check pajer pon longlo putak than pon. Inot bahinia tuma men mati akur ki chok chidet ajok nona bang ke check up ang pajer pon tek chidet lo bon sitame non ki bang jilang arni ke do anatuma pan sitame pajer pon tupo puta alang lihin pen ningje pon. News Desk report KARBI ANGLONG News.